Tau ganv thu tina ni nungai sang nu, nungai te sang ni men ki, tina thu rey khou, khou reymei ganv ta le sa ti thu. Tau thu tina progress na the tiki sa kumna. Nai hamhmei la ni guitarist kha khou, khat tina kahawlou, khat khou tina kahawlou ni. Steve Vai kahaw the ni, John Petrucci kahaw the, Paul Gilbert kahaw the. High school khou bam ganv khou rui na apou nunc guay heavy metal rana king bammei ha chu, anai na. Mister Big sa ta masei nunc guay thu thay mak pun de, sa thu, thuk swna king bam nu thu. Chung and Chungs Television zana bammei guay ta thorn u e. Asei Saturday evening show khang gaymei guaymei khang guest gay kanmei kanei phuna guang bam e. GMP The Band tuang frontman Mister James Riapmei khatni katuang guitarist Mister Kabung Gondaimei mi tuang studio khou guanglouna bam the. Kaneimei tei ta ariu cham khou kumna hou umei dak khou hei Kabung khou rui na musical piece khatna king chamlou khou. Ning bu patmei play through lom thi da. Thuanc ku the kumna sei, nanei tuang tin kamei kaganv ta rey palouna mi tuang Chung and Chungs studio khou guangloumei khang ta ni. Daina thuanc ku mi tuang the kumna first question swna ni. Mi tuang GMP The Band hei tabui the form sw kan tuang thu kakhumhna ni. Mi tuang story tei na kum salou kham. GMP The Band hei 2015 khou form swloumei band the. Project katuang mother project, God Will Music Project twna khat nai ni mother project hei. Mei hei tabui cho samei ganv khou mother project hei aniu tuang nanu guay interest, lulat khou interest naimei, talented sw hangmei, potential field naimei nanu peyna nai zaeng rui na platform hei aniu rana kasiam di mak ti thu nuh mak khe twmei zaeng rui na mei hei form swna project hei gayna ni, artist galamei artist nunc guay ni kasa ni promote swlou ni peyna kate. Mei bang kate swna kumna band ni aniu tuang band swna talent naimei nunc guay tei khom kina aniu tuang band khat siam ti mak thu nuh mak khe twna siam thamei band thu the. 2015 khou ni kum le kina April 5 sei kum 2025 khou 10 years anniversary kan sw tang the. Congratulations ni 10 years tangmei tuang ni. Kumna Kabung khou thalou nimei rui na tabui tingkum khou mi tuang band hei gut kan tuang cho kumna how is it mi tuang band khou kazauh hei kum salou pu. Ai gutmei hei 2019 kum the ni. Ai first semester kei ku the. Imphal College khou ni. First semester kuna Sangaiprou khou bam e para. Khou tei kum band khou the. Sangaiprou khou tei kum up down tam the jamming khat ni speaker khat tang. Ai kum tu kang ni kang ni na. Nimai khat pelou ra ni. Guitar sin effect khat speaker khat as auto ta. Nungai tuang the auto ta mi le kum ni. Kum tan na kazauh tha tuang the ta. Experience lam ta ni. Mei kha kum ding e. Auto sa kumna. Tau ganv thu tina ni nungai sang nu, nungai te sang nu men ki. Tina thu rey khou, khou reymei ganv ta le sa ti thu. Tau thu tina progress na the tiki sa kumna. Kau zauh tha reymei ganv ku ding thu. Amp tang 100 watt tuang amp hei kum 150 de ni. 150 tuang guitar amp za le kina. Guitar khat sin da le kina auto khou tung gei tung gang ni interest naimei chaeng ta kumna thu sw swlou tina. Sei phau kalun tina sin how how zauh nu tuang e. Kumna takei khou kumna, naniw guay tuang early influence ni, Abung James tuang ni, Kabung tuang ni kum salou pu thu early influence ta ai thu rui na, tabui thiak khou rui na samei tei. Sa tau. Atuang influence ai kahawmei swn thu, ganv khat ta ni sa tha mak khe ta. Mei rui kahawmei sam thu kathik the. Nai hamhmei la ni guitarist kha khou khat tina kahawlou, khat khou tina kahawlou ni. Steve Vai kahaw the ni, John Petrucci kahaw the, Paul Gilbert kahaw the. Hei kathum hei ni. Kumna kahaw the. Mi nunc nam sna kahaw chuimei thu Steve Vai ta bam the, katuang melody ta kahaw thu ni. Kumna de ai kathiak Swna ta kathek ran sw sw na hei tremolo hei ni. Hei tremolo hei sin na, hei kathek na. Hei sin chui na mei ni. Hei string pa kai pa ku swna tuang na melody pey na ni. Swna tuang ni. Akhou sa di thu hei ni, rey khou class high school khou bam ganv khou na apou nunc guay heavy metal rana kim bammei ha chu anai na. Maruai na Iron Maiden ni, Iron Maiden ka Metallica, mei ta heavy swmei te tina light swmei sa ti thu, 80s, 90s tuang classic rock pang, Scorpions kummei, Firehouse kummei khou reymei pang ta. Mei te galauna khou rui na tingkum 15, below 15 khou thu aniu peyna gospel influence swna ni king nge ki mei around that khou tei thu aniu reasoning peyna guang chui thena. 15, 17, especially high school stage khou tei thu lu heavy stuff like mei classic rock tuang influence peyna mei nu kan chu lu gay de gang ting thu. Kum, kazak kazak thu lu taste tei kahaw na ni, lu musical taste, band tuang taste sang the, band tuang taste guang de re, mei tang ha. Pop tuang peyna gut da de. Pop influence, Westlife, Backstreet Boys kaniw, NSYNC kaniw ni matak khat peyna influence guang de re. Mei tang di hei back to the mei band tuang stuff guang de tuang de. Mei hei ti influence sa bi ganv khou band ka, Megadeth ka Metallica kamei ta phau 80s band pang hoi. Influence peyna sw e. Ki ai rui na kahaw chui liangmei swna thu Mister Big hoi. Mister Big, I'm the one who wants to be with. Mister Big sa ta sei nu tu thay mak pun de sa thu. Thuk swna, king bang nu tu, I'm the one who wants pa the tu, o, mei ta. Sei gay kum swna internationally di mei hoi. Mei tuang band tuang bassist pu Billy Sheehan ni, khatni Eric Martin twna vocalist pu ta peyna influence sw tuang the. Niw tuang sam khou ta kabang rui na tina ni influence sa kamei kumna. Niw ni best influence nai na. Front band sw lakina, bassist sw dat lakina swmei ganv khou kandih hei, hei zauc thuakna sa tuang mak ge tiki thu. Aniu, in the whole world khou hei, musical fraternity khou hei, bassist sw lakina front band swmei hei kaseng chak biu na de. Lots, millions and millions of singers, musicians are there, but only few hundreds kamei dauna pung de ni nge, hei zumei nai khou ni. Mei influence ai ni, aniu Rongmei zat ni, bassist sw lakina front band swmei ta something rare twmei ta, aniu ni sw ngam ni ge twmei ta. Almost 3 years sang the. Mei hei ai bassist, bass sw lakina vocal sam hei struggle sw the. Rina hakina guitar khangna swmei tu nungai ma thi de, ki thu bass khangna, because bass tuang hei lu kaguay tuang, lu kaguayna tuang kasiam guangmei ganv khou hei bass masala add sw rap tuang foundation na, it's like the holding the, it's like the pillar of the music ni. Mei guangmei tuang nai the tu, wat tuang khat kum nai pina, foundation tuang music kaguayna composition guang rap twmei ganv bass lou rap twmei ganv khou ma taste maha pat rap twmei ta. Mei khang pa khang hei bass lu swn sw lakina mei swn peyna kung e tiki thu. Influence ti hei Billy Sheehan kha sa kumna, kaniw guay tuang kamei ni front band thu ramei tiki thu influence tu peyna kum guang ganv khou ni, ni tuang, niw ni sw ngam di ka tuang influence Mister Big tuang bassist le khat rap the, hei zaeng na mei tuang katuang playing style niw peyna nai na, niw conventional type of music, kum tana na kum sw bammei tuang thiak bassist sw e tuang nai tu. Normally kandih khou hei bassist sw e tu boring chu nimei musician kum ningloumei nai na. No. Bassist can be very entertaining swmei ta. Mei di an influence la tuang the. Kumna, swmei ganv khou tei, bass swmei, kabung le, kumna kaswn tha ta bam tu, ai, fingering hei, kum sw gangmei ganv tu rina tuang. Kumna, bass kumna sw dam ganv ai pick tu sene, pick swmei ganv tu. Mei tu, rinamei tu, mei swmei tu rina tu sene, sw seng guang ganv tu, excited sw the rina hian sw the, muscle stiff sw na ni. Gaymei kam thu, perform zat ti thu, pick on tu sene sene, kumna influence tu, kumna. But influence peyna bam sini, Mister Big will always be my number one influence twmei ta ni. Ni tuang the, sa seng si kum the. Kai mak ge kumna, bassist swna frontman swmei hei few hundreds pang khou Rongmei khou kazauhmei ni accomplishment na khat thina ni. Kumna ta kei de khou, kumna kabung hei, abung James ta, Mister James Rapmei de hei ni, tukum thingna tuang so. Twmei tuang pari de ni thay ni na ni, abung James ni kabung ta hei, tabui thek thingna na, na tuang guitarist khang pick sw kan chang cho, twmei tuang pari de na kum thay ni na. Salou kam bo. 2018 khou tei, Noney thu talent hunt khat nai na ni. Nirada, NE, Nirada, NERADA ni. Hei nunc rui le mei. Khou ta, ai ni guitar khou second runners up ta laalou na ni. Abung James a sui na. Khou tei, kum messenger khou thana tha tuang thi da. Tun tei, katunlou ni sa sa tow na ni. Khou tei abung James pick sw the. Katunlou abung James support swlou tuang the. Sa khou supplement sw dana. Aniu rom khou hei musician, khungsaimei kaniw khou thu, taimei kaniw thu pang gay gay ta di de. Ki thu, aniu khou hei serious swna tanimei masei ra tuang. Talented thu peyna sw tuang. Ki thu, katunlou nimei direction sa swlou kina. Aniu twna sw guang mak ge na. Tiki thu class sa kumna, mei tuang project han pammei, kang khat ruina swlou timei thu nuh makmei condition guang tina ci hei zaeng kha nam jury tuang privilege naimei tuang gaymei samei the. Masei aniu talented swmei peyna sari the. Lulat suam ki twna nung gay kani, maruina lusuanmei khou. Contestant kaniw tan ha hakmei talented sw ha hakmei sari e. Mei Nerada tuang 2018 ni. Mei tuang event kata kabung ni contestant khat swna guangmei ganv khou. Mei na hei serious swmei ta khat how tuang. Kasak tu, suan thay the twna chumdring suanmei nai, khwang thay the twna chumdring khwangmei nai, tiki thu kalungning ruina emotion naina swn nimei ta how pat rina, aniu ni sw guangmei dim thu. Kum i ganv khou, as mei na hei serious sw e twmei ta kumna follow up swna ni, zaeng zaengna kumna, alam khou, alam khit, lam khit, lam khit tana 2019 khou ta rui kumna, as mei hei, mei serious sw ni tu, ai ni serious sw ni zaeng ruina, serious swmei masei kapam ta nuh khe twna, khou ta ruina sei phaumei kumna, kalung makmei member the tuang, khou khou na ni, phungmei group rui ni, kaching kalai ta makmei member swna taw tu, from Kailuang stage to international platform khou, khwang cham bammei the. Taw international stage khou hei kum gang tang thena ni. Kumna kabam za za thu ni perform sw da the, kumna nangniw tuang, nangnei tuang experience as a band, kum tat chamna kum experience ni ryanramei tuang journey or hei bam mu nungailou e, sw chuilou e ta samei tuang ni, kum pari ni nai gei khou ni na ni. Ana guay international stage kum tatmei tuang lam khou tei kum tina raclou. Platform hei aniu sw thau reymei ganv khou thu, local tuang platform na sin phangmei hei neihla hak tuang de. Plus stage hei aniu khou thau reymei ganv khou kan stage daihmei thiammei kan choose sw mak ge. Ataw ni, kalang kasaek thu nai tiki thu ni, sw numei sw numei kasaek thu nai tiki thu. Aniu hei local stage khou perform swlou keimei tuang platform daihmei khou perform sw datmei ganv ta peyna aniu raurih damei makmei tu. Because hundreds of shows, local khou shows lou tang timei thu. Mei na direct jump sw tuanmei na ni. Kailuang khou na, kamei kin kailuang khou peyna music khwang gang na kabung kan sa. Ka, kum pri ra da tuang mak tuang background hei, maruina Christmas kanu ni hei event kai thuy mak ge ni. Kum Christmas kummei New Year tuang event kummei katuang church kailuang khou, kaina kummei zausinmei kan peyna chuina. Mei tu kumna hei kan kumna sw guang mei na che. Kum thil mei tuang influence tei. Guang, kailuang tu, ni tuang district tu, state tu, North East khou rui na taw kumna national level khou rui na international level taw share sw tawmei sang the. Major swmei tuang platform tu mei international tiki thu platform ta, international platform khou aniu opening act kummei, pang zang thar guangmei ganv khou aniu opening act timei kummei, kum ta, international music festival artist nunc guay kariumei ganv khou aniu perform, co-perform, share, we share the same stage ni. Kummei tuang peyna the. Ryanramei kuni peyna, saru de sam ta aniu tuang society hei thu, club mention tin ni sw kan e. Platform mak tuang aniu thu. Aniu Manipur khou na si. Aniu hei, Tangkhulmei nunc guay thu platform mei thakmei zauc tei tingkum khou phay phay nai tuang e. Event dai dai na ni. Event dai dai na kani thu sw ngammei na. Aniu thu district khat rui na sw ngam makmei si, kailuang khat rui na, region khat rui na sw bam bammei peyna how e. Kum sw bi ganv aniu ni tu swna event mak tuang chanei tum ta mei tei ni. Event aniu tuang artist gaymei phungc pat khou jati zauc sw na artist nunc guay khou. Zaeng rui na artist gaymei phungc pat khou tuang platform after platform, event after event tei. Mei tei tiipat gena thu ni, kaimei gena thu, mi rau timei thu, aniu meic kan nunc rui invite sw gang tana gaymei khwan di se. Kum sw bi ganv khou, mei hei aniu nuh khe twna project ni lan thau nimei tuang lam the. Event hei mak tuang Orange Festival hamh tei, aniu tu event ban sw nuh mak kum. Christmas le New Year mei event hamh mak the ni. Mei church tuang event tu in a year, church tuang event ap dina, professional sw ne twmei ganv thu upai mak ge na che ni. Zang profession twmei zaeng khou, ta gu ne swmei ganv khou thu mei hei kung si e, zang khou event hei aniu kai thu pey ni ge nai. Ta tuang level kumna struggle sw gangmei hei, ups and down, kalung lat ni peyna ni kum nai mo, nai tu samei tu maruaina mei khou hei band member meic guayna ni, because finance hei peyna involve sw e ni, zang khou finance involve swmei ganv khou thu aniu backing swloumei ni mak khe che. Instrument simei kan nunc le khiam diang khou puchei gay mak la khou twmei ganv si la ngam mak khe che. Twbi ganv khou hei mei hei mei instrument gay mak lang na si struggle peyna sw e. Thowkumhmei khou pray ramei ganv khou ni, bap ta simei ni nai tiki thu, community rui ni biza the aniu hei, khalou ni sin khalou rap rang ngam mak tiki ni, zianmei nunc guay khou ni, rui nai tim thu aniu hei progress tu gay bam e tiki thu, tinu thu zaeng mai the. Hei tuang ups and down guay tei ni, aniu ni pat dat pung de. Kabung tuang experience kum share swlou. Sa thuay kumna kum thi zan sa, sa ngam kati tu. Hei tuang bam khou perform sw gay e ni, welcome swlou e twmei kum nai gay, nai gay khwan ni na ni hei tu. Nungai gay ti da taw, heina samei mai da. Festival daihmei thu nungai hei kummei, nungaimei ganv ni nai tina se. Kum aniu local bam thu nungaimei ganv ni nai de, aniu masei support khou tu nai di da. Kum taw Hornbill nunc ke nungai di. Stage dai di ki tu aniu local bam ni masei rui katun chuilou ta nungai ha hamhmei dak nai na sam kum sei ariu kang khou, aniu perform sw kang khou support swmei nunc ta ni. Mei nunc tei kan local de bam se nungai nganv nungai di tham na di da. Katuang kalam kalam nai na. Audience hei atina responsive sw hian ta nungai hian na. Mei hei sa tana last year aniu headlining act swna Meghalaya thu, Jowai thu. Meghalaya sa ti thu music hub the ni. Shillong, another thing. Kum kina Shillong khou na pung 3 daw ni drive sw ni. Mei khou tei 3 hours daw kum de. Two and a half ba. Thai dam ke. Ai tham tu. Nen da hai sam de. Hei de, aniu ke non stop 21 hours drive sw tini na, Manipur khou na. Direct ni u thu. Gari daih khou ta tim na rin na. Ti ai sa, ai ta sa ni mi thu. Mei tuang crowd tei sound gaymei ta mega festival, Hornbill Festival kunu ni international platform thena, artist guayna mix swmei. Mei tei experience swmei khat thena, tiki thu sound swna taw kabung sa kummei ta nungai na ni. Perfect swna, perform swna, kahow mana luisenmei phau hei. Mei nu kuan sw mak nga. Swlou kamei ta. Studio tuang monitor gay ni, swloumei, king bammei tuang condition kumna ni. Surround sound monitor e twbi sw chui swlou timei thu. Headlining act the twbi kan thu low sub hei. 20 daw gang na chi. 20 daw samei thu, like, international band phau perform sw nuh ramei tuang sound khou. Aniu main act the twna aniu guang kan aniu ni swlou tuang. Kum tu experience e, charynna nungailou tana. Kum ta khat the aniu local tuang area sa tana. Lui ngai ni festival kum kum khe ni. Nungai ran hakmei sei nai. International hei, national ni tuang festival kum zong sini. Peng zang thu Delhi kanu perform sw ni pey nai tena. Mei ding zong sini ni tuang local khou. Sw chuilou bi kan mei nungai hian dam si pey nai tu ni ma. This ups and down ni technical point of view khou. Kumna taw kabung khou hei thanlou nimei hei. Mi tuang line khou, music tuang line khou, mi tuang career khou gang khou hei. Family rui ni. Mi tuang support tei tiilou dai. Akum gang tang tuang tha hei bam hei mei tei. Nang rui na, family rui nuh mana pak patmei ni nai gei ding sa taw ka musician nunc guay hei ni, aniu guay tuang community khou thu mi hei, loudly accept sw ma timei thu. Kum timei thu nang tuang phey tuang lam khou tei ni kum salou pu. Hei, first thu, apui thu acoustic khat ni lulou na. Chumna church khou gay lulou tuang de, hei de thu. Church khou gay na lulou ta tei hian na. Khou tei, taw hei, hei ta kum skip sw gang khou, taw hei graduation luai mei teng salou ti de. Ai thu, rik khou thu, pass swna thu nuh khen tu sw tina de ki thu, lungning thu guitar khou na hian tina se. Tu, atuang line chu swm tei graduation khou pak tina se. Graduation exam luai rap khou kai khang thu sa tina se, kai na ni, kai khang thu, nang tabui sw kai khang tha, pakiat la khou sa de. Ai na kai lou kum. Kalum, kalum mak kata ding thau nung kam sa tuang the. Kum, nanu support swlou ni, swlou ni, alung rui tu kahawmei tina ai gutulou ri tina ni. Gutulou ri tina ai ta tau thu thing bam tini, thing bam tini kalak khan ni tina, ta katuang tina. Support swlou ni ni, swlou zi ni ai ta katuang the, ri ka tu ai. Meic ram se ni gang tang na ngam tuang the, ai direct sa tuang the. Na thu za bam katuang kum gyan talou tu ni. Na thu gay the nang sw bam tei gang tang na sw tho sana ni. Kum ta thau tei sam khou. Family tuang pressure kaimei ni ryanra na ni. Tau. Sam sa ta bung ziam ken mei ta lum tim thu. Bung ziam tuang trust ni ai break sw ni mak ni. Kai khou ni fight chwn ta ni. Mei ni kahaw tuang thu. Hei tei the. Kum gang tuang the. Kumna Dimapur thu gut sam na tuang the na. Dimapur gut sam na ai bu sruk khou grade 8 complete sw tuang the. Bu sruk lung khou ni. Thau kummei rui na tingkum kathumh lou lai, grade 8 complete sw khou ni. Tiki thu, tau anun ai gut cham khou rui thu, kum meic rana kum karam tan na, kum gangmei stage khat the, kumna. Bung ziam thei karu tu khou rui stage khat ni. Na thu experience ta ban gang tina. School khou cham khou tuang hiang tina. Cham khou perform swmei, performer tuang experience bai tap tap dina, kaman kung tap tap dina. Ni thu khou tei, kum thu tau exam khou tha rau thu, akhang thu chala thu chala tina. Cham khou exam khou snapmei piece nunc tei, perform swmei piece nunc rui kum hian nina che. Hei kumna, kum sw tuang the. Hei khang suang sin gay ranmei phangmei sw kan diu ni, kumna, atau mi tuang stage khou guang tangmei, international stage nganv atau hei perform sw ta the bung James le ni. Kumna thow ta thuanc kulou ni bo samei tei ni, credit ta tiilou nimei masei nai bam ni. Ai thu bung James ta rap de, bung James rui tina ta katulloumei ni. Bung James rui ram guay ni the. Feel khou si. Feel khou ai galamei bam tu feel de thaymei na si. Feel sw nang snapmei tei feel sw sa kang khou tabui chu feel sw ni. Gyan tamei tei ni snap pa ngammei na si. Emotion naina suan o, emotion naina khang o twbei ganv khou. Mei tei na. Snap pat ngammei na si. Pat ni sin pat thaymei na. Kaganv lai. Kum ram guay ni ta. Not, aniu, tau, tina supplement si tana sa ta tau pung ni ne. Aniu, talented class sa kumna. Chumding suan thay the, chumding suan, chumding khung thay the, twna pang khung khung. Twmei twna, lu tuang hei, lu siammei ganv khou hei, note selection khou hei, important sw e. How do we play, select the notes ni finalize swmei ganv khou. Bung hei, ar khung ngam makmei technical point of, technical tuang side khou hei kamei sw ngam dat thina, ai ngam bam tu, kummei ganv khou. Meic lang the, meic lang the zi zan ai kasiam gangmei ganv khou. Kamei rui sw twna kabung mei nai the, nang phey rui tui hap twna bo twmei. Kamei rui hawai hian guang tam the. Khou twna kaneimei note hei selection sw hian final ta khang ta. Ta nuh dat ni twmei kaniw ni, mpeyna. Mpeyna, zau cham tuang tu the. Add swlou dat ni na mei nai. Hei, tau credit tei thu bung James, abung James ta the ni. Kai ki kazauh the, kum tau thu kai ni support lou twna. Kumna, apammei nunc kin nai de support loumei ni. Mei pammei nunc kin mpeyna support loumei nai tau. Kazanc thu sa tang na ngammei zumei tu ki thu ni, mei ta kum zianna tau, sam tha ta YouTube khou ni atuang subscriber hei mei rammei chen thu mei ta, just 600 kummei di ta. Kum sin Instagram khou ni 1000 something nai. Just imagine 1000 crowd anta zauc bammei ni. Gayak thina. YouTube khou 600 nai anta zauc bammei gayak thina si. Thungku hak ni tu khe ni. Palak mei guay ta. YouTube kabung guandaimei nai tuang e, mei na subscribe tuang de. Viewers nunc guay subscribe swlou mak the. Okay, kumna kabung guandaimei katuang Guitar Academy ni khat laalouna bam e, kumna details tei screen khou kum tiilouna bam bane, kazauh nimei, chamlou nimei nai tha, mi tuang details tiilouna bam khou alamlouna ni, kumna chamlou nimei guay tei, tarina bammei guay tei, kabung khou hei ngam bam the, kabung khou kum guang chamlou tho twmei tei tithay pi tuang the. Kumna mathangc ta kei damei swna abung James ta ni, kabung de hei, as a student, as a friend, and as a brother, nanei karu ta karu bam khwan ni sa si, salou nimei lat tei kum nai khwan ning e. Hei tei di kum salou zut nu the tuang opportunity hei la ni, nang hei gay the, salou khang ni, swchui the, salou khang ni, twmei the. Overall khou swna ni. Overall khou swna kum. Thokmei thu, talented, being talented leads you to nowhere twmei na. Talented swmei thu aniu hu khou ni talented swmei padik. Lou swn tha, aniu hei chwn si heimei padik nai e. Hei chwn swn thay ngammei padik nai. Khung thay himei padik nai de. Ki tu aniu talented sw bam tina upai makmei, upai mak tuang salou khou ni. Doesn't lead nowhere because millions of millions, millions and millions of people, talented people around the world, the whole world musically, bak panga mang ta from the, kani tuang local region khou salou khou ni ni. mei bak pa ngam makmei na hei zaeng rui aniu mei tuang aniu hei international short aniu tuang Rongmei sa khou ni Rongmei band sw likina larger scale sa tei tu Zeliangrongmei tuang band sw likina larger family khou ni zauh bi kan aniu ni international platform khou perform sw nuh di ke. Why can't we ni? Why, if not us, why not? Twmei tei lungning khou ta responsibility, a sense of responsibility nai bi kan khou hei. I need someone who is that serious as me. That serious samei kan khou nganv tang the. And then I have to sacrifice lots twmei ni ai thay tana. Msa nunc how pam mak lungc khou bisa sin tui hei chat tei na manmei peyna sa ru de. Idamei ta meic guayna khou phung pam mak ge na. Time will come. Nani, time will come. Na taw hei kumna nakauna struggle sw bammei ha. Mei hei community khang mei swlou timei tha. Nakauna hei rana khang kumna lungc ta kan e tw nai the tu. Lungc ta nuh tina. But apart from that, beyond that, niw hei meic kai nunc le khiam katiang guangmei ganv khou hei, niw hei band tanmaimei, artist tanmei hei meic kai nunc khiam tiang ngammei kasiamlou timei thu nuh mak khe twmei responsibility ganv rap khou thu. I need someone who is that serious as me twbi ganv khou. Kabang ni meic kai na sw ni phung khou the ni, kla na khanung, na khanung mak khe kum, kariu saeng guangmei ganv khou hei, meic kai na ling nani kumna meic kai na nunc puan chammei nunc tang chuang sini phutmei ganv kenai tuang the, cham mak kenai tuang the, zianmei ta sw mak thu nuh mak khe twmei tuang, sei swmei sini thuan thay puni twmei tuang ni, mei tuang deal sw sw tim thu kamei thu taw thu, diak hak tak thena chi level ni bai ta kan thena, mei kum sw tim thu, mei hei zian chakna ganv khat ta khang invest swloumei sang the, kamei bamna bam lan mak khe. Baihbaihmei nunc guay kin keina swloumei nai tei ni. Ganv khat ni mansei kasiamh tuang investment ti hei, ataw rui na kahoulou timei thu atuan dau, ling rap tha rap, ling rap puam puam rap makmei thu. Aniu level hei, hei rui na musically aniu tuang community khang kasiamh thau ti mak khe twna, siamhlou thau, siamh thau ti mak thu nuh mak khe twmei tuang burden khat naimei kumna. Aniu baihbaihmei nunc guay ni salou nimei sa nai, aniu na nunc siamhmei ganv khou, aniu tuang generation, upcoming generation siamh nimei ganv khou hei, mansei kasiamh tuang investment hei aniu naimei nunc guay khou ni, mei hei sw chuimei the gay ni e twna salou ni tuang the. Ta kabang tuang guang dana ni, mei lwm nuhmei sw tim thu sang the kamei ha. Latpiumei khat the. Gaylingmei khat na ni, latpiumei khat the. Lwm nuhmei kum lakina, neihla thay tuang kamei kan. Ryanramei azu nai sini, ryanra langmei ganv thu, zauc thu kammei ganv thu nai di the. Mei ganv tei ganeimei thu, atuang ryanramei kamei thay chui liangmei the. Katuang ryanramei ni ai ni peyna feel sw the. Kumna share sw guang cham dim thu, naimei makmei ganv khou the. Kumna sei kum cham kacham mai the twbi ganv khou, akhou mak si ai ni swlou pun de. Kamei ni cham kha the kumna makeup kha khang swna na kum swmei ta. Mei tuang kum, mei tuang trust level ta tanglou timei thu. Kumna international shot khou hei taw hei attempt sw bammei hei, like, it's getting nearer na. Mei tuang good point the na sa ni tuang the. Kumna kabung rui na practice swmei ganv hei ni, tabui thiak practice sw tuang tha, like, 2 to 3 hours kum sw e, zimang khou sw e samei nang tuang practice tuang kaganv lam khou ni kum salou. Practice swmei khang ganv hei samei mak khe ta mei kahaw tim tu ni. Dung ni nim ganv dung tina. Dung ni nim ganv dung the, practice sw ni nim ganv sw the. Khang hei zu zu samei limit lou mak khe ta. Tiki thu, ai galau mai bam chui hian ni. Practice swmei ni. Tiki thu swmei thei thay mei tuang. Taw thu swmei thei thay thena. Ni thu dungc seng hak dungc sin thu kathiak ta thay mai pading thela. Ni thu swmei dak khou ta sat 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 ni sw chuina swlou kha. Lungpuam ni panuhmei lungpuam pat tei pang tu pang chui de. Sam khou. Practice sw khou example taw ai khat sna na piece khat ni. Piece khat sna khou sna sw mei kan thi pat rina. Mei kan thi pam ta zena. Ni zena sw tu twna pat tu pat rina. Za the ni. Ning sum pat tei pat tu pat ma chang thi de ai tu face sw the ya. Zena sw rap na practice sw rap ni de. Kana kabang ta kei dammei swna Bung James, band se swna any dream collaboration kaneimei kum nai khwan de sw nimei. Sw tang ngam ma sin sw nimei thu kakhan bammei nai kum khwan de, tei kum salou pu. Dream collaboration sa ni ta, music taste ni kumna hei kabang ni nai thayna mak khou ni kamei sa kumna kla Steve Vai kummei ta. Aniu tu influence hei, kau ni tei thu kau lingmei tem swmei ta taina ngam mak sini. Mei kum guang tim thu katuang influence ni peyna kau ling the best of the best guitarist kamei ni katuang influence nai tim thu mei gaymei khat the. Kumna hei khou ni taw hei Classic rock, ai tu classic rock khou nu metal khou tu, ta metal khou peyna sak sw de plat di de. Rey khou tu metal khou directly involve sw mak na. Tingsaeng guang sw de plat di na. Ta swna aniu khang symphonic rock twna band hei aniu genre khou stick sw the. GMP hei ni. Symphonic rock sa ti thu taw hei symphonic rock tuang kagang sa ti thu Nightwish kummei ti ci. Kum kina alternative thrash metal kummei sa ti aniu influence sw damei, Megadeth kummei. Akhang swna thu, if I could ever collaborate with Billy Sheehan or Eric Martin twmei ni, mei kum thu nai the. Hanung guay thu 70 plus, 60 plus tang kum the, atuang influence sei kumna, Billy Sheehan 70 tang the. Kum di young young swna sw bam de. He is touring the world. He is the most humblest musician I've ever known. Stories tag sw bi ganv khou, nkhat sw bi ganv khou, he always responds. Ni. Kandih khou kumna tour taling phaip dai phaip pungu ta bam sai di the. Mei hei very good example for me too. Niu hei humble swna kina. The whole world niu runda kani mei ta sariu ta mar khat sw bam sini mei hei. Through social media lam taw bam ha. Kang kum hei peyna ga hak tang, coming back to collaboration kummei thu ni Nightwish kummei, Megadeth kummei, Mister Big kummei sw taw ti thu, it will be like I can retire. Kabang gang ta. Steve Vai khang ni bo. Salou the. Steve Vai hei class ham tani Steve Vai, Paul Gilbert, John Petrucci hei nunc ni. Hei tu hei nunc tu instrumentalist de solo khou ni. Kum guitar da ni. Band sw thu taw cham ra the. Mei ra kha mei ni. More or less the same. Megadeth le khang cham ni the, Nightwish khang cham ni the. Mei ra kha mei music genre sin the na ya. Guitar khou ni sa kumna. Guitar khou ni ani khou reymei thu bass khou reymei na. Ta kage nai bi thela na bass gu kham di na che. Tiki thu guitar ani khang tha rey dim thu ta bang sa kumna Mister Big tuang guitarist mei the Paul Gilbert ta. Paul Gilbert hei, he is one of the best guitar teacher in the whole world. Mei guayna respect swmei masai khat the kamei hei ni. Best of the best kum influence ana gang timei thu ni khou. There's always a plus point ni. Influence kum tina ram guayna hei. Ni level kauna zau nimei ta. Na gay the ta ta break makhatna lamei swna musical piece ta ta nei khrui na king chamlou. Okay, thuanc ku the king gay kanmei musical piece kum talilouna kumna mathang tat kei damei swna kala kabung lei ni sa kan the ni tuang practice, Bung James tuang thu as a bassist, na tuang practice session tuang ni lam khou kum tina kum salou. Practice hei normally zing sw e. Hei, kai dinner, normally dinner after 9 ni. Dinner lui ngam after 9, 9:30 hei lui simei ganv khou. Atuang practice ritual hei 9:30 or 10 khou khou the. Practice hei important sw hakmei samei thu practice tuang discipline hei aniu. Asei interest nai zaeng khou na, asei khung khat khou nei practice sw ta, hapta khat kanei tuang sw mak ta, swm zat ta nuh khe. Consistency samei ni, thay ni thay mak ni, mei tuang muscle memory khou. Lau pi ganv khou, sw gay langmei tuang, suai ta lak nimei tuang confidence ta, mei ta sw khang kenai tuang. Guitar kani khou do lu suaimei ni, khou tuang feel khou ta ni, keyboard khou ni kumna muscle memory khou nai ta kenai tuang. Bass kumna, mei khou ni, gayna practice sw the, practice swmei hei, bassist sw ni, mi nu guay thau kummei, lau nu guay sw the tu. Finger strength, left finger strength hei develop sw peyna kenai tuang. Basic ni foundation sw kan. Mei strength hei. Hei pinky finger hei kha. Mei pull off, mei pull off sw ngam ke nai tu ne. Kumna mei finger strength develop sw bi ganv khou guitar le chamna shred sw bi ganv khou niu hei, kum chamna nungaina sw lung tei. Mei finger strength mak bi ganv khou niu hei, action na fast playing, maruina shred sw ni, fast playing ni sw ni tu tu mei finger strength mak tu nu mak tu. Fast playing ni kado, slow ni kado, finger strength nai bi ganv khou note than ni na ni. Strength, position thay chu thay khang, strength nai khang, mei thay chu lung tu next khou tei tu kumna pull off gang ni thena ni. Practice sam tu, cham bam ganv tu, cham bammei ganv sw mak khe tiki tu, like 90 to 95% of the time, I always have my guitar or bass with me. TV zan dungc tu adaeng khou guitar kumna lau tan ban de. Kumna Manipur khou kum sa nang khe, aniu tuang community khou hei, music scenario hei, rey khou ganv le, abung James aniu rui how thaumei ganv le, atau hei kalaimei nai tha, kumna update sw bam de, upgrade sw bam de, hei lam khou kum tina salou. Mei tuang music business sa khang music fraternity nu e kum swna thu rey khou niu hei, suai dai suaimei khat ruina, taw hei thau tamei na nunc guay hei first priority, last priority lou nimei ta, last priority, last option lou nimei ta first priority sw bammei peyna nai. Sam tu music learn sw khang, instrument learn sw mana, direct YouTube khou depend sw rap ni. Technology khou depend sw nung. Aniu tuang creativity hei sinsw mak khou ruina, technology khou depend sw nung, YouTube khou ruina karaoke kummei download swna, meic kai nunc last priority tu, aniu khang ruina first priority sw bammei peyna how e, mei tei suai dai suai samei sa ni tuang the. Musical point of view khou ni, aniu tuang creativity peyna naina, mei tei sinsw ngampui kam sinsw khang peyna ge nai, otna ge na ni, aniu tuang, meic kai nunc tuang, mei hei tabui the pat khou tuang nai ti thu, pat khou, tii pat khou swmei tuang reasoning sw tu nai ti thu, what you listen, what you eat is what you burp na. Nang tumei ta aniu bun pat ding ta, mei tei kumna, aniu king gay gaymei lu tei, nang ruina lu kamei thek khou king gay ti ta, kamei thek siam ni pan the. Namei thek khou king ti thu, namei kum pat pan the. Mei tei kumna, aniu hei tuang, na nunc thau ta nimei nunc guay khou hei, lumei kai nunc tuang trending ta makmei, class naimei lu, technical sw makmei lu ni king thay o twna sa ni tuang the. Mei ganv ni mei kum tuang nai ti thu aniu meic kai nunc ta khiam diang ngam puni. Kumna aniu kailuang kailuang khana king bam nuh, luna kasiam pat bi ganv khou meic kai nunc ni khiam ding mak. Stage daihmei platform nai bi ganv artist dai, artist daihmei tii gang o, tatmei tii gang o, akhou ni, ani, jury ni peyna suang gay the ni, perform ni peyna suang gay the, stage dai daihmei kum bi ganv khou. Masei nu e, kalung thu bammei India's Got Talent kummei Indian Idol ni tuang fa contact suang e na, mei kummei tu sw ngammei nai de, artist tatmei nai de twmei sa gam ganv khou, tii pat nuhmei masei rau kena ni khou hei. Mei ta ramna aniu tuang notice level na si meic kai nunc le khiam ding ngammei ganv khou, mei tui cho sa bi ganv khou aniu hei music learn sw mak khou rui se, khwang thay khang, swan thay khang, tan khang, taw ruina build sw ni tuang the. Taw hei GMP sw bammei hei mei tina se, band kummei siammei hei kung hak tuang de. Arana khang taw, class arana khang sw ni tuang nai tho, nai rana khang, mei rana khang ni, taw training sw laki nam ta khana hu ha lana kumna mit sw, mit sw, sw, nung zat sw tuang nai tu. It's very easy to do. But after 10, 20 years, rong nan guay tu music quality zau, production zau khou, kan zau khou bi ganv khou, aniu tuang lu quality makmei phay khat kasiammei khou zung tu, quality naimei chui kasiamloumei ta meic kai nunc respect sw puni se ni. Mei khang ta ta aniu tam man tuang the, zang na, aniu rey khou tuang le, compare sw bi ganv khou, kaganv kalaimei thei lana tina thu, aniu tuang outlook ni gay gamei bam e taw hei. Aniu tuang mei guay tuang ni, the community outlook ni daihmei bam de. How ni how tumei bam e, understand sw mak tuang level twna, taw thu understanding peyna sw pat ding the, aniu masei ni guay ni. Support swmei ni, mpeyna sw pat thay the taw thu ni. Kum practically rey thu, gyan ta mak tuang na guitar distortion khat tang khang ra bi ganv khou, ai, mei na hei ram, ui du, ui du, bra khe twmei. Khat, mpeyna sin nai na, ni, maruan church khou na sin ni, distortion heavy sw bam khang di de, mei na hei running makmei khang de twmei ba. Sakai sakai lum ra khe, te, sam khou, ravchap tan makmei sap ta de. Ravchap tan makmei, na mpeyna ngau sinam khang de twmei ningmei nai na. Mei ni tuang misconception le ke. Conservative, too conservative kind of mindset, narrow sw hak dap tuang. Mei ta, ta thu maan pa the sal ni tuang de, zan na ni tuang outlook the. Tin thu gay ma, mei zauc tu hian khou, mei kai nunc, what, ni tuang, taw tuang condition khou 2025 khou rui na, 2035 khou ni tuang, how gay khou, 2035 how gay khou tuang nai tu, taw rui na, level kang tuang thiak khou, creative level ni, karamhmei kan tu bi kan. Sw tuang nai the, sw mak ge tuang nai the, niw hym kan nunc thei tan tan bam ni, hei zang rui na, taw rui na mei hang ke nai, thau dei mei nuai the, mei hei ni, easy, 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 easy swmei puat zay tana phu bam the thu. Niw hym kan nunc kat zing ku dang ngam ta mei hei zang ryanra mei sini taw. Take for guitar learn sw ni ta tuang guitar zang academy nai the ni. Tingkum kanei la bam khou duna. Mei tu quality learn swlou bi ganv khou whole life khou hei mei ge nai bin chini. Kumna kini easy way thu ta nu katuan thu na YouTube khou rui na download swna, ni tuang sw ni tu bi ganv khou thu, we will always be second sw puni, mi ta check check khang ge nai the. No matter how good we are, we will always be second. Mei hei niw taw, ni tuang best creativity hei taw rui kasiam ni the twm de ni. La thau de ni, na guay ni mei push lou ni tuang the. Mei, mei kan nunc le karu, mei kan nunc le khiam tiang tat, mix, concert, so, so, dai dan ta thau bi ganv khou, niw. Aniu nan nunc ni mei kan nunc kumna ngammei ne twmei ta. Tabui swna khou na mak cho twmei, mpeyna lungning kapiumei pat tin se, zang. Thau de ni mei nunc guay. Taw rui na prepare thau ni themei ta sa ni tuang the. Ta abung James rui na salou kanmei ta suk keymei swna ni, nangniw tuang song making process, kumna lyrics hymei, hei tuang lam khou ta ni kum tina ralou pu tho. Song making process hei, lu kasa rui na, kaganv la rau na lusinmei nai ni, kasa rui na tingkum kanei kathumh zin lamei nai, samei thu aniu hei, example khat sa bi ganv khou Gakha City last year, release lou kamei lu tei, Gakha City twna ni, mei hei aniu Manipur khang sw ni, kasiamhloumei lu the, irang pammei ganv ta. 2023 irang pammei kum tei hi thau lou kini mei hei. Mei hu khou rui na 2023 irang pat ding tra, mei hu khou rui na 2 years back khou riff anei develop swlou bammei nai dina. Studio khat khou. Practice sw kini, jam sw kini swlou bammei tuang riff ti hei. Phone khou, taw thu phone ganv the na. Smartphone ganv the, lyrics kan de, riff sam thu music tuang section kalang khat swna ni la mi ta, mei tuang kasiamhlou bammei tuang nai timei thu. 2 years before our release, siamlou bam lu tei phung padrap tuang the. Mei ni, it takes time. Some songs it takes time. Lu kasa thu kumna lu si nuh ke nai. Zang na aniu salou nimei thu song making process hei lyrics maruaina lyricist nunc guay khang ha. Aniu smartphone nai the. Smartphone nai, anything that comes to your mind. Aniu hei hi kai ke nai. Melody kan, lu tu melody kan, gaymei king pammei kan khou ta hum swlou ti tu phone khou tei ni, recorder khou tei mei hei swlou bi ganv khou ta, ta ki mak sini. Thuan dau ke na guang dap ni na. Mei di kumna taw akhou kan lu, I have lots of riffs and lu lyrics padik nai di taw sizin makmei. Mei di kumna ta taw sizin mak sini. Kana khat da bing khang taw nu, lu release sw ni taw ni thum dei, waiting list khou bam the. Mei tang hei ta guang da ni khang ready kum lou bam the na. Kum ting thu song making process tu, mei tei kum guang tuang the. Kumna kina riff kanu develop da bing khou, arena kumna sa sw guang bi ganv khou, note tei the, connection the, arrangement hei kasa sw guang bi ganv khou mei hei nuh pun tha ta. Ganeimei zauc cham da puni, keyboardist le drummer kanu sei kum khe ni, kum se niw guayna jam cham da bi ganv khou, mei hei nuh pun tha twna live practical zauc da bi ganv khou, record ni sw the ni. Recording sw da bi ganv khou mei chana dai twna the whole songs, jamming swna practice sw kina kum zauc mak na mei chana mak ge twna thu, sometimes it takes a month or a week ni. Rearrange dang ta lyrics hi siam guang dang nai puni, kum tha lu tuang arrangement hei hi hap, siam kalai dang nai puni. Mei tu kumna, tingsaengna kumna sw guangmei lu e. Even Thy Will Be Done hei version 2 swna sei hapta na release lou tu katuang na. Mei lu the, it takes 2 years for me to finish. Mei lu hei atuang first band 2008 khou, first band sw kazauhloumei band khang hyloumei lu thu na. Tiki anu lu seng ngam mak tuang. Lam thu band hei ta ngam thena. Class ha kumna, ai kum, hei kumna serious mei mak tuang, atuang member nunc guay hei kum ri ganv khou. Am I wasting my time twmei ganv, parap twmei ganv. Hei kum ta, kaina nunc guay, ka jati nunc guay, cham nunc guay, la cham nunc guay. Talented sw zu nai ki, ni ki sw nu mi ta. Sw ki mei tuang band se kum version 2, 2017 tu release swlou kamei lu tu di te. Di salon video quality hei rai nung ta tina, pai na regret sw tina. Mei salon hei tina investment sak sw del kina. Last year nam na mei ni the, di kan. Chadong thani, chadong tui kang bammei ganv khou ta. Mei kang le kina, nam le kina. Last week tana, 4 days tang kum de. Last week ni. Mei ta kum release lou tuang song making process kum, there are lots of, like, stuff ni in between, behind the scene. Kumna, hiloumei tei kumna, tingkum kanei hu tu, hu tu na kilou, hilou kamei riff tei, lyrics tei kumna hi pat dal kina kumna kasiam tuang e mei tei ni mei gayna, ganv lana. Sw tuang the. Atau, na kabang ta kei da khou aspiring musician guay ta ni, kabung e, atau kum thauna bam tuang the, kumna kabung e salou thu, tabui musician akhat sw ni the, tabui kage nai bo, tabui discipline kage nai bo, samei ta ni, nang salou pu thu, kumna abu, aniu guay senior swmei khou ni, nang salou ta king chamlou da khou. Thau ni bei, thau da ni bei pang ni. Instrument thu learn sw thuna ni, guitar kamei tat nimei line the line tu tak kan thi la ni. Guitar nu thu kum instrument tu learn swna nuh kena. Kumna practice swmei timing ni lou thu ni. Kumna skip sw mak khang kum discipline ta ni, discipline kage nai sw. Maintain sw thay ta ni, timei pum kumna tau instrument thaymei samei tau kalam tina kin ai sa chup ni de tau. Kalam tuang point ta ni, kum jam samei te. Tau hei practice swmei the, tau asam ta ai Gaga City tuang solo ta ni, ai practice sw damei te sna ngammei na simei lu te. Atuang solo ta ai kasiam kung haklou na si. Kum ta practice sw damei te sna da ngam rap ni. Katum, hei ta hei lu ta tina katum mai tuang section te solo ta thu katum mai mei masei sna si khang swlou na ni. Kum ta ai phou, ai practice sw damei sna ngammei na tu practice kage nai na. Practice sw ta tim tim ni tu meic baihmei kan thay ni tu learn swmei tai na instrument ni. Tabui chu sna na thay twmei na instrument learn swmei ta. Jam sa na. Kum salou pu thu James re. Bung sa kamei tu kumna supplement sw da na ni. Pum gay kani nai, samei hei, salou da ni the. Pum gay mak the ni sw ni, sa ni, tat ni, bam sini, upai makmei ganv mpeyna guang puni na. Health is wealth, bam hei. Ganeimei khou ni effect sw tuang the, mei hei ni practically. Bung kan nau thuy mak tuang de, pum gay tuang de. Kum twna, tingsi kan tabui kan, bung sai sw khou tu. Twmei ganv khou kamei ever ready kum sw, cha makmei na cha makmei ganv the ni, adjust swna the tiki thu, pum gaymei sam khou, ani pak nau thuy mak ge na che. Khurumei ganv khou thu maybe once in a year ni kum ni sw tim thu, pum gaymei hei ge nai the samei khat the. Kum kina instrument learn swmei ta ni khat the ni. Mei kaguayna hei importance rap de the, kaniw practice tuang discipline naimei kum kina khat salou ta nimei remind lou ta ni e sam tu. Lu kingmei ganv khou ha. Nang kingmei lu ti hei, kungmaimei, technical swmaimei, makai nunc advance sw tang bammei kasiamhlou kamei lu ta. King gay mai yo, aniu masei nunc guay, thau ta nimei nunc guay thu. Aniu kum ti thu, lu composition ni, arrangement ni, lyrics e, hawai mai puni, ni level kau mai mak khou aniu sw tim ge the ta, nuh mak khe hei zaeng khou na. Kingmei lu ti hei, be really choosy what you listen to ni. Mei hei salou ni the. Bai ni pai nai ki mei chu chu salou ni tau tu. Okay, khamhmei swna ni. Atau music ahauna bammei alau nunc guay puipu and then society de hei tabui urge swlou ni ba, tabui appeal swlou ni ba as a musician, senior musician khat swna mei ta ni salou pu. Puipu nunc guay khou, gay hak e mei question hei. Aniu na nunc guay ha, aniu hei doctor tan nimei masei ti ha, sibai ti swlou. Sibai sw nimei masei ti ha, lu ti swlou ni. Kum kina arena engineer sw ni de twmei masei ti ha. Tu sa ni doctor line tun da zinza ni. Ana tuang speciality tei hei tui cho twmei. Aniu zauc khang kage nai e mei hei. Mpeyna salou ni e. Aniu, hei tuang family khou ni, kabang tuang family khou ni, sa khou na, mei experience gayna sariu dina ni, practically mei guayna sariu mak gane, thadau khou mei, zauc bam na guay ni, mei hei, puipu na guay, a sw lim thu, ana pui ti ha, ana pui ti ha, doctor line khou, Mei na hei doctor line sw ni e tuang nai, mei katuang special, atuang speciality nai twmei nai na, atuang gift twmei, inborn default ai rui kahawmei samei ni, nang rui na kabung rui kahawmei, nang kahawmei samei nai puni na, mei kata push lou tuang nai thu, kathay thay puni. Ai rui lahang kataw hei doctor, atuang gift tei thu, ai lu lat sw swna, aniu tuang chati zauc swna, sw puni twmei taw tuang kathay ni, zek nang thay bam the ni. Mei ai lu lat sw ni twbei ganv khou, by peer pressure sa ni ni. Puipu na nang doctor sw ni de twbei ganv khou, doctor ni sw bam nuh na. Kathay thay thuy makmei doctor sw puni na ni, chumna kha mei tu kumna. Kathay thaymei na nunc guay tei tii chap pat khou tuang nai thu. Lairik cham nimei masei nunc guay na tina cham chui ni ni cham khang ke nai. Lu lat sw ni e tuang nai thu, katuang gift khou tei ni, katuang default swna kahawmei nai guang na. Kahawmei tei kalang khat the, na nunc khou decision lang ngam bam kan pai nai, pai na nai, tiki thu. Mun tha, detect swmei nai tuang de ni, bung lu nang tu kahaw ling bo tuang, ai mei ta kahaw ni twna. Than tik tina kahawmei nai guangmei nai tuang e kalau nunc. Thau kummei confuse wan ke nai tuang de. Mei nunc guay tei sw laki na, kamei hei, mei hei cha ling pun the, hawgay ling pun the, kamei rui, kakaipouc, kakaipei nunc guay rui na kahaw lingmei twn ta. Twn ni tau, niw jati hei level khat ku puni twna, taw sw bam kha rui na ni. Mei thu, ning patmei nai. Thuanc ku hei, Abung James rui na kum sa chuina saloumei khang ta, kumna taw zaucna bammei viewers guay ni, puipu swmei guay ni, lana rui kahawmei tuang line ta katun chuilou khang kage nai e twmei tei remind swlou dat pui tuang e, kumna khaplenmei khou hei, asei T-shirt hapna bammei hei, mi tuang lam khou hei, Abung James la kumna tina share swlou pu tu. Mei hei, aniu tuang band tuang merch swna ni, merchandise swna swloumei tuang mi chi design hei aniu kathumna thu nai the, design kanei nai de, design panguh swna ni. Keyboard tuang kan nai e, drum tuang kan nai, kumna kina. Mei kaguay hei aniu hei lani tuang nai the thu GMP merch swna Instagram khou thu nai the, Facebook thu halou hei tiki thu mei hei, sat mak khou aniu sales pat ni, twmei gayna support swloumei swna. Laalou di khou ni, kumna ni, kai thuan twmei quality peyna, GSM peyna kawmei shirt de, azang color ni sa, kamei kahawmei tuang, especially tu black and white tu sw gay ma e, band tuang swna thu, azang kana, mei khou stick sw li kana, print sw pa gaymei ganv ta, aniu sales swmei ganv khou, mei gayna lat chui laalou o. Aniu level kawna, mei gayna sa kumna, ganv khat rui thu mei guayna kha ngam mak ge, tu, mei guayna rui thu kasaek tu khalou nuh na, azang kana. Band support swmei swna laalou the tu ga hak puni twna. Sala request la ni tuang the. Hapna bammei hei quality ni gay hak de, kumna mei guayna mei support swna Instagram khou ta page nai bam ka tuang de. Chung and Chung tuang television through khou rui na ni, kum sa dat kalui pu tuang the. Thuanc ku hak the ni sei, GMP The Band tuang frontman khatni katuang guitarist na katuang nei tuang tin kamei kaganv tei rey palouna, mi tuang interview khang guangloumei khang ta, kumna nei tuang band, nangniw tuang band ni taw suang dai ranmei sw kan diu twmei tei Chung and Chung ne thu rui na ni best wishes tei tii pi tuang the. Chung and Chung Television zaucna bammei guay tei asei khang swna thu meic dak khou rui nganlou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku.